Hello, dawtmi nulepa u le nau hna, nan dam cio hna maw? Hakha Nat nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Nat thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Kalaymyo ralkap uk duhlo lamzawhnak ah Chinmi minung pahnih an thi. CCPR zung rianṭuan an tlaihmi pahnih pohmah 505 A in taza an cuai hna. Internet line phihmi honpiak ṭhan dingin Shedan Tanzung nih forhfial. Private thawngzamhca dihlak an ngol cang. Kawlim peng palek sakhan an luhhnawh hna ruangah palek cheukhat hliam. Uknak a latu council cu dantat dingin Australia Hluttaw ah an ceih. Tualchung thawng ka rak chim lai. Kalaymyo ralkap uk duhlo lamzawhnak ah Chinmi minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Kalaymyo mizapi ralkap uk duhlo mizapi lamzawhnak ah ralkap le palek lei nih meithal hmang in mibu an ṭhencheu hna i Chinmi Salai Cung Lian Ceu le Pu Cin Khan Mang minung pahnih nunnak a liam tiah thawng kan theih. Salai Cung Lian Ceu hi Pi Van Sing Nei Par le Pu Pa Tlang Lian Kham hna i an fapa a si i anih hi kuanfang a cuap tiang a lut i a thihnak hi a si. Pu Cin Khan Mang kum 27 cu Tidim peng Khaikam khua ah nupi le fale pathum he khua a sami a si. Anih hi a lu ah an kah ve i a nunnak a liam tiah kan theih. Kum 2021 March ni 17 Kalaymyo mizapi lamzawhnak kong he pehtlai in CYO rianngeitu pakhat nih nihin Kalay mizapi lamzawhnak ah nunnak a liammi kan theih tawk ah minung pahnih an si cang. Ralkap nih mibu ṭhencheunak an tuah hnu khuachung innkar laklam le lampi ah ralkap le palek nih an kham dih tiah a chim. Salai Cung Lian Ceu hi kum 25 fa upa cem a si. Cun anih hi an chung tein Sagaing ramṭhen Kalaymyo Ṭawngzalat sang number one ah khua a sami an si. Ṭawngfila sang Sahmuh zung lakphak dawr pawngah an kah hi a si tiah kan theih. CCPR zung rianṭuan an tlaihmi pahnih pohmah 505 A in taza an cuai hna. Ralkap nih an tlaihmi Chin ramkulh Hakha i CCPR zung rianṭuan minung pahnih hna cu Zazataci pohmah 505 A in kum 2021 March nikhat ah khan biaceih zung ah a voikhatnak an chuahpi hna tiah theih a si. Atu an tlaihmi CCPR zung rianṭuan pahnih hna hi kum 2021 March ni 8 le ni 9 ah khan an tlaihmi hna a si. An tlaihmi hna cu Salai Peter Thiam Bawi Sang le Salai Van Ceu Thawng hna an si. March ni 8 i an tlaihmi Salai Peter Thiam Bawi Sang hi amah he telh in motor pakhat ah aa citmi palek CDM minung panga le motor mawngtu pa he an tlaih hna. Cun a thaizing March ni 9 ah Hakha i CCPR zung ah ralkap nih an luhhnawh hna i a chung i a ummi Salai Van Ceu Thawng an tlaih ve. Kum 2021 March ni 16 ah khan a voikhatnak bik biaceih zung ah an chuahpi hna i Zazataci pohmah 505 in case an tuahpiak hna tiah kan theih. Ralkap nih uknak a lak hnu Chin ramkulh chungah Zazataci pohmah 505 A in tazacuai a tongmi dihlak minung 18 an si cang. Hi chungah Matupi peng chung hi a tam bik an si tiah kan theih. Internet line phihmi honpiak ṭhan dingin Shedan Tanzung nih forhfial. Internet line phihmi a rannak in honpiak ṭhan dingin Myanmar ram he aa pehtlaimi Shedan Tanzung nih March ni 16 ah a chim tiah theih a si. Hi bantukin phone internet an phihmi hi minung pakhat covo ah ngeihmi thawngpang theihnak le thlah khawhnak an phihmi hi ningcang lo rianṭuan a si caah a rannak in honpiak dingin Shedan Tanzung nih a chim tiah theih a si. February nikhat ralkap nih uknak an lak hnu in internet line a caan rikhiah in an phih hlei ah March ni 15 in rampupi phone internet line zong an phih dih ṭhan. Ralkap le palek nih ningcang loin hriamnam hmang in rian an ṭuan ko nain mizapi nih ralkap uk duh lo langhternak an tuah peng rih tiah theih a si. Ralkap nih internet line a phih ruangah ramchung thil cangmi thawngpang theih a har ngai. Private thawngzamhca dihlak an ngol cang. Ralkap nih uknak a lak in ni 45 a rauh hnu March ni 17 ah Myanmar ram pumpi private thawngzamhca dihlak cachuah an ngol cang. Uknak an lak hnuah pakhat te a tangmi The Standard Time Daily. Sando Ching nifatin chuak thawngzamh ca nih March ni 17 thawkin cachuah kan ngol cang tiah an thanh. Myanmar ram ah mizapi nih theih deuhmi nifatin chuak thawngzamh ca hna cu The Standard Time Daily, Seven Day, The Voice, 11 le Myanmar Time an si. Myanmar Time cu February ni 21 ah chuah an ngol. February ni 25 ah The Voice an ngol ve. The Voice cu thawngzamh ca chuah an ngol nain online in cun an chuah peng rih ko. 11 Media zong nih March ni 10 thawk in nifatin chuak thawngzamh ca chuah an ngol nain thawngzamh ca cheukhat cu rikhiah in kan chuah rih lai tiah an thanh. Ramchung media phu nga a simi Mizzima, DVB, Seven Day, Myanmar Now le Khatip Media hna cu ralkap council nih March ni riat ah chuahnak nawl a phih hna i a thaizing thawk in thawngchuah ning an thlen dih. Chuahnak nawl phihpiakmi media phu hna nih media phun pakhatkhat hmang in asiloah technology phun pakhatkhat hmang in thawngchuahnak nawl an ngei lo tiah ralkap council nih a thanh. Asinain cu media hna cu online media dirhmun in pehzulh in rian an ṭuan ṭhiamṭhiam. Thawnglatu hna cu ralkap council nih a tlaih hna i February nikhat in March ni 17 tiangah 39 tlaih an tong cang. A cheu an thlah ṭhan hna nain a cheu cu ram a daih lonak dingah nan forh hna tiin upade pohmah 505 e in taza an cuai hna. A cheu cu an tlaih hna thawk in atu tiang pehtlaihnak an cat. Kawlim peng palek sakhan an luhhnawh hna ruangah palek cheukhat hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Kawlim peng Khanta khua palek sakhan cu March ni 16 chun ah minung 300 leng nih an luhhnawh hna ruangah palek cheukhat hliam an tuar i cheukhat cu an zaam tiah kan theih. March ni 16 ni Kawlin khua ralkap uk duh lo langhternak ah lamzawhtu mizapi hna palek nih an kah hna. Mah an kahnak Kawlin palek Joe Ye Lin aa tel ve tiah an ruah caah mizapi nih an luhhnawh hna hi a si tiah kan theih. Kawlin palek sakhan cu mizapi nih an luhhnawh hna nak ah palek sen thum, singhlah a lu fak ngai in aa khong, palek sen hnih, Joe Ye Lin cu khuami nih an hruai i palek sen khat Pan Ye Htun cu a zaam tiah kan theih. Uknak a latu council cu dantat ding in Australia Hluttaw ah an ceih. Myanmar ram atu lio a cangmi thil kong he pehtlai in uknak a latu ralkap council cu dantat ding in Australia palai pawl nih Hluttaw ah ceihmainak an ngei. Atu bantukin Australia palai pawl nih Hluttaw ah ceihmainak an ngeih lio ah Australia ram phan Myanmar mi hna nih Myanmar ram ralkap uk duh lo langhternak cu COVID-19 zulhphung an sermi zulh in an tuah tiah kan theih. Myanmar ram kong Australia Hluttaw ah ceihmainak an tuah hlan zarhkhat aa duh ah Australia ram phan Myanmar rammi hna nih Hluttaw ah ca an rak kuat. Cu an cakuat ah aa ṭialmi cu hriamnam ngei lo dai tein duhlo langhternak a tuahtu mizapi hna cu uknak a latu ralkap nih ningcang lo tuk in an kah, an thahmi hna hi ngorter ding. Uknak a latu ralkap council hi hnatlakpi lo ding le mizapi nih thimmi Pi Thawng Su Hluttaw aiawhtu CRPH sermi cozah hi hnatlakpi ding le ralkap hi hriamnam zuarh ti lo ding pawl kan tuahpiak u tiah bawmh an hal tiah kan theih. Ramchin sung ka si. COVID-19 zawtnak in kan i runven khawhnak dingah a si khawh chungin inn chungah um. Leng na chuah paoh ah hmurhuh mask i hup philh hlah. Minung tampi he naa chawnhbiak ding a si ahcun hmaihuh hman philh hlah. Hmurhuh, hmaihuh aa benh lomi thil zuar hna sinah thil cawk lo i zuam. Mibu umnak hrial khawh i zuam. Second pakul chung sahpiat he na kut i ṭawl. Thliluh chuah a ṭhat lonak innkhaan pakhat ah kal lo i zuam. Cumpit tlangrai in na zawt ahcun a ran khawh chungin sii-inn ah kal colh. COVID-19 thawngpang he pehtlai in na theihmi a um ahcun mizapi sinah rianrang in thawngthanh ve hna. Tutan Hakha na thawng kan chimmi cu hi vial hin kan ngol rih lai. Hakha nan a zohtu a ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.